Nyob zoo os, nyob zoo txhua leej txhua tus yom, ntawm no kuv yog Paj Zoo, zoo siab tau los ntsib nej sawv daws thiab. Hnub no no ces kuv yuav los tham txog kuv lub fancy cushion na yom, hais tias nws siv li cas, nws ho yog dab tsi, nws ho zoo dab tsi. Kuv nyuam qhuav muab tso nag hmo launch tawm hais tias no yog kuv qhov brand, nws pab tau kev zoo nkauj yom, tab sis kuj muaj lus nug los ntawm coob coob leej coob coob tus hais tias yog dab tsi thiab siv li cas na yom. Hnub no ces kuv yuav los qhia nej hais tias fancy cushion nws yog dab tsi thiab yuav siv li cas na, ok. Fancy cushion no ces nws yog koj yuav muab tham no ces nws kuj zoo li mus rau fab makeup los yog khaub peeb thiab yom. Tab sis kuv lub no ces nws ho txawv me ntsis, feem ntau khaub peeb li cov foundation los yog cream hoo phwb ub no no ces nws muaj ib qho xas khemis nws mus tua koj cov cells na yom, so kuv twb tsis siv cream hoo phwb los yog kuv tsis siv foundation na, ok. Nws ho tsis yog powder los yog nws kuj tsis yog lub peeb thiab yom. Li sawv daws nug nug thiab vim tias no nws zoo ib yam li nws yog cushion ces nws me ntsis zoo ces yog koj muab nkag siab no ces nws yog peeb nab los yog tias nws muaj ntsis mus raws li zoo ib yam BB cream, CC cream na yom. Tab sis kuv ho siv, cov neeg Kaus Lim no ces lawv ho siv nws yog cushion na, ok. So kuv lub cushion no no ces nws muaj dej na yom, nws me ntsis zoo li, yog kuv muab tham ces kuv tsis siv cream hoo phwb nyob rau hauv, kuv siv tshuaj tiv thaiv tshav ntuj xws li nws qhov ingredient yog titanium na yom. Titanium no mas nws cover tau koj cov skin thiab nws ho tiv thaiv koj from tshav ntuj kub koj na, ces kuv tsis siv cov xas khemis ntawd coj los ua vim tias nws, yog tias koj siv foundation los yog cream hoo phwb ntau ntau na, ces lwm hnub koj cov nqaij cia li daj daj, koj cov skin cia li daj daj ntseg, thaum twg koj tsis pleev makeup ces koj daj daj ntseg zoo li koj tsis muaj ntshav ntawm koj lub ntsej muag na, ok. Tab sis titanium no mas nws yeej cover, nws yeej me ntsis zoo li makeup kiag ntag, tab sis nws ho tsis tham laib koj vim tias nws yog tham xaj no na, ok. Ces kuv siv qhov ingredient no los ua rau kuv lub cushion no, no ces nws thiaj li yuav zoo ib yam li makeup, tab sis mas nws ho tsis yog makeup. Yog li ntawd tab sis yog kom sawv daws nkag siab tau ces nws yeej zoo ib yam li ib lub khaub peeb thiab na, ok. Kuv ua lub no los rau peb cov niam tsev los yog peb cov poj niam txhua tus uas xav zoo nkauj thiab tsis tshua muaj sij hawm na yom. Koj pleev kiag koj cov skin care tag xwb ces koj pleev lub no rau ib yam li koj pleev makeup xwb no ces koj yeej zoo nkauj lawm na. Tam sim no kuv tab tom siv ntawm kuv lub ntsej muag no yom. Yog koj yog ib tug neeg nyiam tham xaj, nyiam kom koj lub ntsej muag zoo ib yam li koj tsis tha khaub peeb los yog koj tsis makeup ntau ntau na, lub no nws yog ib lub rau koj yom. Thiab yog koj nyiam kom koj lub ntsej muag zoo nws healthy, nws glowing, kom koj lub ntsej muag zoo muaj muaj dej, zoo yus lub ntsej muag tsis qhuav qhuav, yus lub ntsej muag zoo ib yam li yus lub ntsej muag tsis yog tha khaub peeb na yom, ces lub cushion no nws zoo heev rau koj na, ok. Lub cushion no no mas nws yog cushion na yom, nws zoo li no ces thaum koj muab daim ces nws muaj daim nuam peeb los yog daim pad li no yom, ces thaum koj qhib hauv no no ces nws muaj cov cream nyob rau hauv no na, ok. Feem ntau li cov neeg Kaus Lim lawv cov cushion no mas lawv yuav siv cov sponge los yog cov, kuv yuav hais li cas ne, nws zoo li cov rwb nyob rau hauv na yom, tab sis kuv li no no ces kuv siv daim ntaub na, ok. Kuv siv cov organic cotton vim hais tias yog koj siv cov niag sponge ntawd nyob rau hauv na ces lwm hnub ces nws tiv xwab tau rau qhov tias koj nias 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 ces nws tiv xwab tau na, ok. Ces feem ntau lawv cov cushion ces lawv siv cov ntawd no ces nws tiv xwab tau, nws tsis zoo siv ntau ntau, nws mus tham laib koj cov skin xwb na, ok. So kuv siv daim ntaub no ces koj yuav tau cov products hauv ntau ntau thiab cov tshuaj hauv los nws ntau ntau thiab na, ok. Ces nws tsis tag thiab, tsis tag li ntawd kuv lub cushion no no ces kuv ua li kuv twb nyuam qhuav tham tag, kuv tsis siv xas khemis nyob rau hauv na yom, kuv siv Centella, Centella nws yog ib qho xas nws los kho koj cov skin na, ok. Kuv siv skin care ingredient tag nrho rau hauv no vim tias lub no no mas nws zoo li khaub peeb tab sis nws ho muaj skin care rau hauv pab tau koj cov skin tib si. Yog koj yog ib tug neeg tawm tawm pob los nws cov Centella qhov ingredient no nws mus kho koj qhov nqaij ntawd kom koj lub pob ntawd nws nqig thiab kom koj qhov nqaij, koj lub pob ntawd thaum yus ua pob tag yus pheej nyiam doog na yom, ho xab ntawd na, koj qhov acne scar ntawd los nws yuav mus cover rau kom tshav ntuj txhob kub. Vim tias thaum twg koj tawm pob koj tseem tiv tshav ntuj ces koj lub ntsej muag nws haj yam xab, nws haj yam muaj scar ces nws haj pawv nyuab na, ok. So qhov ingredient no nws yuav los cover rau qhov ntawd, nws yuav los protect qhov ntawd from tshav ntuj kub rau nws na, ok. Thiab kuv kuj siv ceramide, ceramide no nws yog ib qho xas na los kho koj qhov nqaij kom nws rov qab nqawm sai sai na, ok. Ces kuv siv Zinc thiab, zinc no mas nws yog los ntawm tshuaj tiv thaiv tshav ntuj thiab ne yom. Zinc thiab titanium nkawd ces nkawd yog ob qho ingredient uas yog ntawm physical sunscreen na. Tshuaj tiv thaiv tshav ntuj li kuv qhia los na, kuv siv tshuaj tiv thaiv tshav ntuj ntawd rau xwb na, ok. Thiab kuv kuj siv paj thiab kuv kuj siv hli tea tree oil, tea tree nws pab tau koj tus neeg tawm pob los yog koj yog tus neeg lub ntsej muag es sensitive, koj phe nqaij nqaij heev, koj siv ib si los koj phe yooj yim heev, qhov no qhov xav nws mus kho koj qhov nqaij na yom. Ces kuv cov ingredient no kuv siv los no tias qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm kuv lub cushion no ces nws yog madecassoside na, ok. Qhov no yog qhov ingredient uas zoo tshaj plaws uas tam sim no nws nrov nrov rau teb chaws Kaus Lim los yog cov neeg Asian na yom, vim tias nws mus pab tau koj qhov nqaij ntawd kom tsis txhob phe rau lwm qhov xam cov tshuaj ntawd mus siv rau na, ok. Nws cover thiab nws tseem mus nqig koj lub pob, yog tias koj muaj lub pob mob mob kub kub ntawd los nws xam maj nqig tau thiab. So lub cushion no no ces nws yog zoo li yam qhaub peeb thiab nws ho zoo li cov kheej xam as thiab cov skin care nyob rau hauv lawm ces koj siv kiag tib zaug xwb ces koj yeej zoo nkauj tag nrho lawm na, ok. Yog koj yog ib tug busy mommy li kuv los koj yog leej niam koj ua hauj lwm thiab koj muaj me nyuam thiab los yog hais tias koj txawm yog ib tug hluas nkauj xwb los yog koj xav zoo nkauj es tsis siv sij hawm ntev na yom, vim tias peb cov makeup los yog peb cov qhaub peeb uas peb tha no nws muaj ntau ntau qhov step ces ua ntej peb yuav tha tag ces peb siv sij hawm tsheej ib ob xuab moos los tha na, ok. Tab sis lub no 5 nas this xwb koj yeej zoo nkauj. Nco ntsoov tias pleev koj cov tshuaj skin care, koj tej cream ub no ntawd rau tag. Yog koj tsis muaj tshuaj tiv thaiv tshav ntuj los lub no nws muaj SPF 30 nyob rau hauv na yom, PA plus plus na. Qhov PA plus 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 no txhais tau hais tias txawm koj nyob hauv tsev cov teeb ntsa rau koj xwb los nws yeej tiv thaiv tau tag nrho, ho tseem koj mus tiv tshav ntuj, cov tshav ntuj ntawd los raug koj los lub no yog physical sunscreen nws cov ingredient na yom, ces nws yuav thawb rov qab qhov tshuaj tshav ntuj, qhov niag tshav ntuj no rov qab ces nws tsis raug koj cov skin na, ok. Thiab nws tseem protect koj cov skin from loose collagen cells na, qhov no qhov tseem ceeb tshaj plaws yom. Ces tsis tag li ntawd xwb, yog nej xav paub hais tias siv li cas no ces kuv yuav coj nej mus qhia hais tias siv li cas na, ok. Qhov ntawm no no ces nws yog cov nws cream zoo li no na yom, nws ua muaj muaj kua li no na, ok. So kuv muab sim kuv sab tes rau nej saib tias nws tsis yog powder, nws yog cream li no ces thaum koj muab qhov products ntawd los ces koj muab nias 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 li no rau koj lub ntsej muag na, ok. Tsis txhob muab txhuam. Qhov no yog qhov color 23 yom, kuv yog tus neeg cev nqaij daim tawv, kuv yog cov neeg daj me ntsis na yom, ok, ces kuv siv 23 ces tab tom perfect rau kuv qhov skin na. Ces koj muab qhov products no coj los nias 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 li no rau koj lub ntsej muag xwb ces koj yeej pom hais tias nws sib txawv cas sab yus pleev nws yeej tshiab zog dawb zog du zog yom. Ces ntawm no yog kuv lub ntsej muag thaum kuv tsis tau pleev yam dab tsi na, ok. Kuv tsis tau pleev yam dab tsi li ces kuv yuav los pleev hais tias nyob rau sab xis ntawd kuv yuav pleev tab sis ua ntej ntawd no ces kuv nyiam muab coj mus ntub dej na yom. Vim tias vib thi koj muab ntub dej, koj muab tso dej tag no koj mam pleev no ces nws ua rau yus ntsej muag nws dewy zog los yog tias zoo li nws muaj dej zog, koj cov products ntawd nws mus rau koj ntsej muag los nws mus tau du du, nws tsis qhuav thiab tsis tag li ntawd los koj cov product nws kav ntev tshaj na yom. Tab sis nco ntsoov koj yuav tsum tau tso dej kom tag tag na, ok, koj tsis txhob ua kom tias nws tseem muaj dej no ces nws ua rau koj haj yam mus rhuav koj qhov cream ntawd na, ok. Ces kuv maj mam pleev, maj mam nias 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 no rau koj ntsej muag xwb na, ok. Yog koj need extra cover los yog koj need cover kom ntau zog no ces koj muab products kom ntau zog xwb, tab sis kuv recommend kom nej pib me me ua ntej na yom, maj mam twb me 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 no ces maj mam pleev nej lub ntsej muag, maj mam nias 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 nej lub ntsej muag kom nws thoob tag no koj xav mus rau qhov layer thib ob no ces koj mam pleev layer thib ob na, ok. Txhob pleev ntau ntau kiag tib zaug nws tsis zoo na, ok. Ces no koj yeej pom tias sab xis no yog sab kuv pleev, sab laug sab kuv tsis pleev ces nws yeej txawv deb hais tias yus lub ntsej muag nws du tshaj, nws yog ib color nws tsis tshua liab na, ok. Ces qhov no no yog qhov thaum tias kuv twb pleev tag lawm, nws yeej ua rau yus cov skin tshiab tshiab ci ci zoo nkauj tuaj na, ok. Ok, peb twb qhia nej tag ces siv li cas ne yom. Ces lub cushion no ces yog muab hais yooj yim kom sawv daws nkag siab ces hais tias nws yog ib lub qhaub peeb no mas yom, nws yog ib lub qhaub peeb, tab sis nws tsis muaj cov xam khe mis nyob rau hauv, nws yog tham mas xaj xwb. Kuv ua los ntawm kuv txoj kev tshawb fawb ntawm kuv na yom, kuv kuj siv cov neeg Kaus Lim mas cushion mas nws nrov nrov heev na yom, txhua leej txhua tus txhua txhua tus poj niam ces lawv yeej paub tag li na, ok. Kuv twb sim ntau ntau lub cushion nyob rau Kaus Lim teb cov kim kim heev na yom, li YSL los Aobei los cov nrov nrov heev li lawv cov da la ntawd siv kuv twb mus sim tag los yog nws yeej zoo thiab tab sis either nws qhuav dhau los yog hais tias nws tuab dhau los yog hais tias nws clog kuv cov pore, kuv ho tsis haum, nws muaj ntau ntau yam na yom. Ces yog li ntawd kuv thiaj li tias ok, qhov ingredient no qhov no zoo, qhov tom no zoo, nyob lub no muaj qhov no zoo, lub tod muaj qhov no zoo, yog li kuv thiaj li muab tag nrho cov ingredient no zoo coj los ua ib lub no yom. So kuv muaj txoj kev ntseeg tau tias lub cushion no nws yuav pab tau koj, yog tias koj xav zoo nkauj thiab koj xav kom koj cov nqaij nws zoo tham mas xaj, kom kav ntev mus, kom yus tsis txhob laus sai, yus tsis txhob ntsws thiab yus txhob hiav vim tias muaj tshuaj tiv thaiv tshav ntuj thiab nws tsis muaj xas khemis tua yus ib yam li cream hoo phwb los yog foundation ntawd no ces lub fancy cushion no yuav yog ib qho lus teb tau rau koj na yom. Tsis tag li ntawd xwb, nyob ntawm kuv lub cushion no kuv muaj ob xim los yog ob color yom. Kuv muaj number 21 xws li nws dawb zog na, ok, ho number 23 xws li tias li koj yog natural los yog koj ib nyuag dub los ib nyuag daj zog no ces 23 no, ok. Hais txog li ntawm kuv no ces kuv siv number 23 yom, rau qhov kuv zoo li 21 no ces ib nyuag dawb zog rau kuv lawm, rau qhov kuv yeej tsis yog tus neeg dawb dawb, kuv yog tus neeg nqaij daj tsawv na yom, kuv yog tus phiu lwm tsawv lawm, yellow skin tone tsawv tsawv na yom. Kuv kuj tsis yog tus neeg uas nws dawb dawb heev na yom. Ces yog tias koj yog tus neeg dawb dawb tshiab tshiab no ces kuv kuj neb nam kom koj siv number 21 na yom. Thiab kuv lub cushion no no ces kuv yeej ua los ntawm kuv txoj kev ntseeg tau tias nws pab tau no yom, tsis yog ua los muag kom tau nyiaj xwb, kuv yeej yog ua los support txhawb peb cov poj niam Hmoob kom peb sawv daws zoo nkauj, yam tham mas xaj tshaj plaws thiab siv sij hawm tsawg tshaj plaws los yus yeej zoo nkauj na yom. Nqa nrog yus tib si, nws zoo li no, nws muaj daim iav nyob nrog yus, yus mus qhov twg nws yooj yooj yim xwb no, muaj no nyob no tso rau hauv hnab, yus tsom iav tau, yus siv tau txhua lub sij hawm na yom. Nws yog ib qho yooj yooj yim rau yus thiab nws ho tseem zoo nkauj, nws cover tau koj cov skin zoo zoo thiab. Yog hais tias koj nyiam tham mas xaj xwb no ces kuv pleev kiag tib lwm xwb os, ok, muab me ntsis coj los pleev kiag tib lwm xwb. Tab sis yog koj ho nyiam kom ib, ok, li koj yuav mus party los yog koj muaj event dab tsi es koj xav kom koj cover koj lub ntsej muag ntau tshaj, koj kuj muaj ob peb layer ntau ntau rau ces nws kuj pab tau na, nws yog full coverage ces nws yeej pab tau rau koj cov skin na nws cover tau na, ok. Nws yog ib qho uas nws zoo heev yom, xws li koj tsuas yog muab daim pad no na coj mus twb qhov no no ces koj cia coj los pleev rau koj lub ntsej muag xwb, nws yooj yim thiab nws ho tsis siv sij hawm ntau thiab nws tseem zoo nkauj tib si na, ok. Lub fancy cushion no no ces kuv yeej muaj txoj kev ntseeg hais tias nws yeej zoo no yom, kuv yeej siv sij hawm los ntev, kuv siv sij hawm li peb plaub xyoos los tshawb fawb thiab kuv siv sij hawm li ib lub xyoos nkaus los ua tau lub cushion no, ua mus ua los qhov twg tsis zoo kuv ntxiv, qhov twg kuv xav hais tias li cas no yeej tov tov tov, kuv yeej siv sij hawm li ib lub xyoos nkaus los ua lub cushion no. So hnub no kuv ua tau lawm no ces kuv vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom poj niam Hmoob yuav txhawb nqa thiab ho coj mus siv rau nej thiab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm kuv qhov purpose los yog kuv qhov paub mais no ces kuv xav kom peb sawv daws muaj cev nqaij daim tawv zoo nkauj xwb na yom, vim kuv yog tus neeg kuv ntseeg mus rau fab hais tias skin los yog tias yus zoo nkauj ces yog los ntawm yus cev nqaij daim tawv na. Nws tsis tseem ceeb tias yus yug los zoo li cas, qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog yus cev nqaij daim tawv yom. Qhov no yog qhov kuv txoj kev ntseeg hais tias ib tug poj niam zoo nkauj yuav tsum yog zoo los ntawm yus cov nqaij daim tawv tiag tiag na yom. Ces peb txhua leej txhua tus yeej nyiam makeup, tsis hais koj los yog kuv na yom, tab sis kuv xav ua siv cov kom nws tham mas xaj tshaj plaws ces kuv xav tias lub cushion no nws yuav yog ib qho uas yuav hloov tau koj txoj kev xav thiab nws yuav hloov tau koj cov skin mus lawm ib kauj ruam tom ntej na, ok. Tsis tag li ntawd kuv lub cushion no no ces kuv yog tus tswv yom, ces kuv muaj muag, kuv kuj tseem tsis tau muaj tua theej nyob rau qhov twg tag nrho, qhov kuv nyuam qhuav ua tiav kiag no ces kuv coj los rau sawv daws no xwb na, ok. Yog tias koj muaj lus nug dab tsi thiab koj ho xav tau no los ho caum kuv nyob rau hauv Facebook, kuv tus Facebook ces yog Paj Zoo Yaj ib yam kuv tus YouTube no xwb yom, thiab kuj sau ntawv tau rau kuv thiab es li cas no ces peb mam li tham thiab. Hais ncaj ncaj kiag tias kuv yeej siv sij hawm los ntev thiab yus ua ib qho brand no nws yeej tsis yooj yim na yom, yog yus yuav tov ib qho zuj zus tuaj yuav xaiv kom nws yuav zoo tiag tiag kom haum yus lub siab tiag tiag no ces ua li kuv hais kuv yuav tsis qhia ib yam dab tsi rau lwm tus neeg uas kuv tsis siv na yom. Kuv yeej siv thiab nws yeej zoo rau kuv thiab ib qho kom sawv daws nco ntsoov hais tias tau nws txawm zoo npaum li cas los yeej muaj tej tug nws kuj tsis haum tau yom. Tab sis nyob li ntawm 10 leej es yim leej hais tias zoo, ob leej hais tias tsis zoo xwb no ces yeej txhais tau hais tias nws yeej zoo ntau dua, qee zaus nws mus nrawm tus neeg nws qhov skin type los nws cev nqaij daim tawv xwb na, ok. Tsis tag li ntawd xwb, kuv lub cushion no ces nws tus nqi yog 50 las las na yom. Free shipping xws li kuv xa dawb nyob rau hauv Amelikas teb no yom, ho yog mus txawv teb chaws lawm no ces koj yuav tau them koj tus nqi xa. Kuv xav hais tias nws qhov quality ntawm nws lub cream no na yom, nws zoo heev na, ok. Qhov ntawm no kuj tsis yog tias yus rov qab qhuas yus qhov brand, tab sis kuv yeej muaj txoj kev ntseeg tau tias koj siv koj yuav tsum nyiam xwb. Kuv kuj muaj hais tias 5 hnub rov nyiaj rov qab rau koj no yom, xws li txhais tau tias yog koj coj mus siv, kuv muab 5 hnub rau koj, hnub koj yuav kiag ntawm kuv mus es kuv muab rau koj coj pes sim. Yog koj sim 5 hnub ntawd es nws ho tsis zoo rau koj, nws tsis haum koj, koj tsis nyiam no ces koj xa rov qab tuaj rau kuv, kuv rov nyiaj tag nrho rau koj na, ok. Tsuas yog tias koj tau them tus nqi xa thaum koj xa rov qab tuaj rau kuv xwb ces kuv yeej them tag nrho qhov 50 las las rov qab rau koj, yog hais tias koj tsis nyiam na, ok. Vim li cas kuv ho tsis muab sij hawm ntev sab ntawd rau qhov kuv ntseeg tau tias yog lub tshuaj twg koj tsis nyiam los yog tsis haum koj xwb ces ib ob hnub ntawd xwb koj yeej paub na yom. Nws yeej tsis siv sij hawm ntev mus cas thiab ces yog li ntawd kuv thiaj muab 5 hnub money back guarantee na, ok. Yog koj tsis txaus siab 5 hnub ntawd nqa tuaj rov qab rau kuv, kuv thim nyiaj rov qab rau koj, vim kuv ntseeg tau kuv qhov products thiab kuv ntseeg tau hais tias kuv yeej ua los zoo tiag tiag. Yog tias muaj tej tug nws tej zaum muaj tej tug nws kuj yuav tsis haum qhov ntawd ces tej zaum yog koj cov cev nqaij daim tawv xwb na yom. Ho yog kuv yeej ntseeg txog kuv lub product no na, ok. So kuv yeej muaj zoo li Meskas lawm yom, yog yus yam khoom twg yus yam khoom zoo ces yus yeej muaj qhov tias money back guarantee, yus yeej has pab kas rov nyiaj rov qab na, ok. So yeah, hnub no no ces kuv kuj los qhia peb txog qhov no. So kuv cov cushion no no ces yog koj yuav ib lub no ces koj yuav tau ib lub cushion li no nrog rau ib lub shopping bag no yom. No yog nws lub shopping bag uas nws muaj nws ntxim ntxim hlub nws yuav zoo nkauj no yom. Ces ntim lub cushion li no no ces koj kuj nqa tau zoo ib yam li nws zoo ib qho khoom plig rau koj tus kheej na, ok. Kuv ua li no vim tias nws zoo ib qho khoom plig tias koj yuav qhov no rau koj zoo nkauj ces kuv kuj muab lub hnab shopping bag me me ntxim ntxim hlub uas muaj kuv qhov brand PZY thiab kuv lub fancy cushion no nyob rau ntawm no thiab rau koj nrog rau lub cushion na, ok, nrog rau ib lub cushion no. Ces lub no ces yog 50 las las yom, 50 las las xa dawb nyob rau teb chaws Amelikas no, ho yog txawv teb chaws no ces koj tau them koj tus nqi xa yom. So hnub no no ces kuv los qhia peb txog kuv lub cushion no xwb. Yog koj muaj lus nug dab tsi no ces ho sau ntawv tuaj rau kuv thiab. Kuv muaj ob xim xwb thiab yom, rov qab hais dua ib zaug ntxiv, kuv muaj ob xim thiab. Kuv kuj sau hais tias vib thi siv li cas, cov ingredient dab tsi nyob rau ntawm no thiab. Kuv lub cushion no ces kuv ua nyob rau Suav teb yom. Kuv yuav cov ingredient los cov ส่วนผสม cov cream ua no tawm Kaus Lim tuaj, ces kuv kuj kom lawv ua nyob rau Suav teb rau qhov tias Suav teb no ces kuv kuj muaj neeg nyob rau peb yom. Ho nyob rau Kaus Lim teb no ces yus tsis muaj neeg ces Kaus Lim no yeej kim zog thiab lawv yeej ib nyuag ua nyuab zog no ces kuv ua nyob rau Suav teb no, ok. Tab sis kuv yeej tshuj qhov quality zoo xwb. Peb yeej paub tias 90% cov khoom tuaj Suav teb tuaj, tab sis Suav no ces nws kuj muaj cov zoo cov tsis zoo na yom. So kuv lub no kuv yeej has pab kas rau koj tias nws yog ib lub zoo heev uas nws yuav hloov tau koj cov skin, yog koj nyiam kom koj cov skin zoo nkauj. Kuv twb siv lub cushion no los ntev lawm, puag thaum kuv nyuam qhuav pib ua ces kuv twb pib sim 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 los no ces kuv yeej pom tau tias kuv cov nqaij nws yeej zoo ib yam li qhov kuv xav tau thiab. Nws kuj pab tau kuv, so kuv thiaj coj los qhia rau sawv daws na, ok. So hnub no kuv los tham txog kuv lub cushion ntawm no xwb, yog tias koj muaj lus nug dab tsi, qhov no cov lus kuv hais ntawm no ho tsis ntxaws qhov twg no los ho sau ntawv rau kuv nyob rau hauv Facebook los yog email rau kuv na, ok. Kuv tso kuv cov information nyob rau hauv qab no es, yog li ntawd na, ok, es peb mam li sib ntsib dua. Bye.